Omwanchwa omorigereria buna botambe ekero kwarorire Brian nakoretire eyemo ase eyemo gogoikia ase constituency ya West Mugirango ase ecounty ya Nyamira ase entunda ya kabere magega yogosangana omokonyi bw'omogabana bw'ecounty ya Nyamira James Ondicho Gesami. Rituko rane nigo togochia gosangana ere eyemo ase eyemo gochia gokoria ekerogo ki'obojumbe ase econstituency ya West Mugirango oyio boigo ore omowakili Iga iga ase ense yaito ya Kenya. Omwancho omoria nigo ngokwanera omowakili Dennis Anyoka. Wakili, karibu sana ase omoroberi bw'omogano one ase egetaseni gia Ndizi TV. Mbuya mono sana. Karibu sana. Asante. Nomogima ore? Nyasaye otwancheire ndoche ng'a ntwachaka omwaka oyo buya. Eh, bikogenda enchera bikogenda iga Nyasaye nache atokorere amaya omwaka oyo buna ndoche. Ntete ntete narika na mate mono ginkobwata aye omonyene iga iga ntorararigereria Mbuya mono. ekamera eye iga orarakwanere omwancho omoriri bw'egetaseni gia Ndizi TV omotebie aye ning'o naga egasi tore nkai. Mbuya mono sana. Inche ase amarieta nde nkorokwa Dennis Anyoka, oyo John Moturi Nyambwatoka, ah, na omong'ina Basibika Nyakerario. Buna abaibori bane, inche nomowakili, naende natenenire ekerogo ki'obochumbe kia West Mugirango, narigerie chikura chi'obochumbe omwaka o 2017. Wakili gokoira nde iga abwo ase kwarigeretie egetown kegima, korende Naam. totaragenderera aye ase okorarwa nomonereri, nkai oiborere kwanza tosoke tochakere omogano ogo iga abwo. Inche ng'iboire ekenyoro kia Monga, esub-location ya Bomanyanya sub-location, ere ensemo ya West Mugirango, Enyamaya location. Noo ng'iboire, ng'iboire omwana o ikomi bw'omong'ina Basibika Nyakerario na omwaka John, yes, omwaka John Moturi Nyambwatoka, abwo nere omwaka omwaka ominto oikire korara. Igo ninche omomura o kane bw'omong'ina Basibika, tobwate abasubati baminto bare batano rimo. Igo rende agwo noo ng'iboire, noo nsomete aria Kasito Nyamaya, aiga noo nka nsomete, nsomete esukuru ekorokwa Kimasare Primary, inche tinchieti boarding gose ng'ende esukuru echigoeta ng'a chisukuru chiria chibwate amarieta amaya amaya amanene amanene. Group of schools. Tinchieti group of schools igo nabo nasoma nkogenda iga esukuru ngotachanse actually engaki entang'ani nabegete gekoroto abande mbakomanya, nekere nkogenda form one, nari ekiagera Unfortunately okogenda emiaka eyio noche omoibori ekero mobwate abana abange ase intwe obotaka mbwarenge igoro mono sana. Okonyora ng'a omwana kogenda esukuru gotachanse is normal ase ekenyoro aye iga it's very normal. So nakina na abana bande ngotachanse ngogenda esukuru I think ekere twakora class eight naende ngakora buya emiaka eyio ekiagera emiaka eyio yatofa marks mia nane mia saba nanyorete amarks mia tano na kumi. Mwaka ki oyio orenge? That was 1990. 6 nari nakorete my class 8 Korwa Nyamaiya. korwa Kimasare Primary School. Kimasare. Yes, ere within Nyamaya ere getunu igoro aria iga buna mwakerigereria no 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 esukuru eyio ere. So ekero naeta I, I think eh, eh, momura ominto omonene ore omwalimu ah, akanyora bono takonyara koi- kong'iroria ekiagera esabu njarenge ororo that is why ntabwate budget inche nabwate budget ya kogenda sukuru ya form one. Ekiagera abana buna barenge abamura baminto mbarenge bosio and abaibori bane mbarenge konyara buya so it's my elder brother ore omwalimu that time ore gotema gotwakanera chifees na gotema gotosukia. Inwe mwensi. Intwe twensi. Akoakanera abanto kianda. Yes, lakini okonyora abanene ake konyora barakorire abande so mbake twarenge esukuru we were quite a number twarenge esukuru ninche omokogoti ase efamiri eyio so igo ninche narenge esukuru. Naye omokogoti pi. Inche omokogoti bw'omong'ina Basibika my mother. Yes. Lakini ore omokogoti naende omomura bwakane. Yes, ninche Namoke. omokogoti ase aba- ase abana bonsi, lakini inche omomura okane. Eh, ase aba- ase igo na inche abamura mbane tore, eh, we are four, I have three other brothers na inche, igo nabo twong'ana igo. Ogakora amang'ana class 8 1996. Yes. Ah, Nkagenda nkaeta buya we thank God, nkagenda esukuru ya seminary ya Catholic aria St John Seminary Rakwaro, that time okogenda kwarenge mba omosasiroti. Migori County. Yes, that is that, that, that should be um, I think under Migori County, Yeah, yes. it's Migori Eri Migori County ere kiere rongo bose yaronga aria. Igo Ngachakera form one yane ororo, I did my ngakora my form four, ngakora in the year 2000, form four yane korwa riria kwaro. I also did well nkagenda university. Chisukuru mwaginteractire nabo chinde nachiroche nchiabo kanka. Yes, chisukuru chiarenge aria nda during our time eh, I think nintwe twarenge the giants nonye Nyanza. I think ekero okorigereria emia omwaka oito twakorete we were position 17 nationally. Nationally. Miaka eria 2000. gotorange barenge we were position 17 nationally. Personally I was position uh, 68 in the province. Eyio arenge Nigo bare kobeka Nyanza. that time Nyanza province. Oise konyora engaseti eyio miaka eyio you will find my name written. Igo nkare gwachagete ebinto ebi. Eh, so rende ekero nakora korwa aria nkagenda gosoma Esukuru giga before taragenda giga ara kwarwa naki amang'ana arenge esukuru giga in terms of naki discipline naki akwarenge wakili ning'o in terms of discipline. I, I think Rakwaro was a unique school naende ne esukuru ekiagera ere ne seminary esukuru egobwente gosomia abana babwate ebirengererio biokoba abasasiroti gose gochi gokorera omonene goetera ase ensemo ya abakatoliki brothers na abasasiroti so it is a unique school ase eng'encho nonya ngeita ntobwati watchman Okay. na geita nkianya gosiekwa Goikera bono iga bado watchman Noika bono iga egeita eki giarakwa kegoire throughout ekiagera ah, the then abasasiroti twabwate bakoboria ng'a bono mwasiekera chiombe na abanto nabo mwabasiekera bamino mwarenda chiombe Abanto moche kobarenda. mokobarenda you, you must be able to learn kobwatia amachiko and, and I think it was a good experience um, ekiagera nyonye ne masomo enchera twagosoma it was very unique in the sense that etware gokora lunch saa saba mwagenda games Lunch saa saba mwagenda games Rakware esukuru eyemo. Eh, bono. Eh, Igo igo saa mwabwate nane games muri ya saa kogenda. kumi, mobwate games. Ntobwate class ya saa nane moche kogenda games saa kumi. Mwagenda games mwachiesa and it was compulsory. Kira omonto notachiesa kende goika obeke games kit ogende egetii ominyoke otare you have to do something. Kwabera ororo games mwakora mwairana mwesibia mwamanya kogenda back to ekerasi kia marogoba. Games ine yarenge how many hours? I think that should be about one and a half hours or thereabout. Ense eyemo to one and a half hours. Moirane mwesibia, moirane ekerasi saa kumi. Mwachaka the afternoon lessons kuchakera saa kumi mpaka around 6:30 mwagenda amasabo, mwakora korwa amasabo, mwagenda for dinner, mwakora dinner, mwairana for evening preps. Mpaka saa ine mwagenda for the final prayers chia saa ine mwairana. Egento ekenene ase seminary I think Amasabo narenge amaya ende igoro, we would have a lot of time go interact, egachinchia obogima na perception yane, ekamegera obokristo bwane bogakong'a ase nini na bogating'a ase ekanisa. Na obokoreri bwane bokaba nonya tingigeti koba omosasiroti but my Christianity nabo yatigarete koba enkong'u noko enkoro yokogania gokonya abanto ekaba ekamenterera goeteka goetania iga abwo. In the in the in the high school I think Onye nkorwa primary I used to be a class prefect monitor togoteba I think at one point Okorika noise makers. Eh, ninche nakarikire ekero kiriogi all the way mpaka class I think 7 nkabekwa librarian kinkogenda seminary Class 7 okabe librarian? Yes. Esukuru? Yes, school ya primary. Ngwakanu mwarenge? No, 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 no responsibility tu ng'a ng'omanyete ebitabu ng'aki bigotoka you know egento buna ebio konya gotomwa amang'ana ebitabu and I think because Kiaro chisukuru intwe naintwe twasomete chisukuru chi librarian siku hizi echire abanto batari banafunzi. No, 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 no. In the primary school ya Kemasare uh, ntwabwate library ase ache lakini omonto oria okoka librarian nere ekero ebitabu abana mogoteba ebitabu mbiri biagatokire emiaka eria bia esukuru government books mokoegwa KIE you know mokoegwa ebitabu bike omwanafunzi nare okomanya ng'a ebitabu ebio ng'o biegwa biiranigwe and, and there's, there was nothing much that, that's all eh, igo mwanchete koba responsible more abake yes yes actually eh, ne seminary ya high school nasomete I buna naigete ninche nabete a class prefect mm -hmm. form 1 goika form 2 nkabe deputy head student ngaserve form 2 Form 3 I was the head student. Ah, Bono gwansire gokong'a. ngakong'a ase nini igo I was in leadership position I think ase emiaka yane yonsi ya secondary. Um, but obogima bwane bogosoma secondary uh, ebwarenge obogima bwa amasabo and commitment. I think that is all I could say. Naende bokagera my perception y'ebinto ekamache gochenchia ake ase eng'encho ekero mogodeal na abananchi eh, mogodeal na abanto every other time ah, nkogenda twarenge twakonya in the parishes mwa interact na abanto baria ah, b'ekenyoro eh, aria bogere ase twarenge there were a lot of needs that time eh, ngaki nkagete ng'a amang'ana ya HIV arenge igoro sana. Goikera bono iga bado ekero kore statistics nere igoro. Yes, uh, and, and there was a lot of stigma ngaki eria. So we could get once in a while occasions to interact na abanto aba twanyora if there is anything we can be able kobakonya even in their own families twakora. Rende ase eng'encho narenge head student natwara ribaga rigiya riokoira abanto aba abanafunzi baria batagete gokonya and other things. Nkagete ng'a Ogomasoma ayio nenchera nareretwe in high school nere yashepetie obogima bwane gochia bosio ekiagera number one etware gwesomia responsibility eria naende ngaki eri ntwamanyete ng'a ngosoma tore ekiagera oroche emore abamura abasae ekiagera it was only boys only esukuru engima geitangisia ekiri mogaso na botuko. Watchman teiyo. Watchman teiyo. Ninde timokoerenda. Watchman ntorora lakini akarindire chiombe. Esukuru eyio njabwate chiombe chinyinge. In fact I think eh, nyoe na amabere abana bakatumire once in a while akarure from the eh, farm ye esukuru. We used to have chiombe chichieto twatwarire esukuru njabwate oboremo ase twakaremire chindagera. Ah, we used to have workers but once in a while abanafunzi bagatumirwe bagenda barosia their own uh, farm baye manage so obogima obwo mbore a bit different eh, ekiagera oroche ogotomwa and you have to do it Being being ng'ene esukuru etenenire na amang'ana ekanisa abaorokia baine barenge aba aba- bado abafather baria gose bare bado mbarenge abaorokia buna aba kawaida from TSC. Oboteneneri ah, oboteneneri bwa esukuru ebwarenge bwa abasaserdoti ekiagera ebwarenge under ebishop ya Homa Bay ah, that time ekiagera akanyora ah, eka- eh, Kisii diocese yarosiwe ensemo eye na, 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 na Homa Bay yabeire on the other side esukuru egatoka ng'a yatigeire ase parish ere under Homa Bay egatiga ere esukuru ya Homa Bay but abanafunzi buna ntware korwa Gusii twarenge abange sana because initially korwa mapema yonsi pi Homa Bay diocese na Kisii diocese yarenge eyemo under Kisii diocese Kisii igo Homa Bay yachete korosigwa magega ekero yarosigwe ebinto biatigarete oo bigatigara lakini abanafunzi baito twage bagenda ororo so naki natokerete ekero natagete gosoma nachiirete St John Seminary so abateneneri baito ebarenge abasaserdoti Abalimu bande ebarenge abalimu kawaida, privately hired, but ntwabwate abanto ba Teacher Service Commission ase eng'encho sukuru eria eyarenge private school, eyarenge purely eya aba aba Catholic. Wakili intwe tobwate riga toraika ase omotumoka ase ntokoirana bakogenda gototebia korwa iga gwasomera amang'ana aya gwasomire esukuru ya Rakwaro university ng'ai ochiete na ninki ochiete gosomera. Mwanche omorino togende tosangane ere eyemo na eyemo ase eyemo nigo ogochia korigia ekerogo ki'obojumbe ase constituency ya West Mugirango gaiga ase ecounty ya Nyamira. Twagenda atambe bwera na tore agenderere gototebia amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba ya Old Sansora Building, ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo kianda, inye isano, enoti inye, inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwanchi omorigereria eyemo ase eyemo korwa ebunge ya West Mugirango ase togosanga nere omowakili Dennis Anyoka oibe gochi koria ekerogo ki'obojumbe ase constituency eye eye iga bado inye konyora omwanchi oria rituko twasangete na oyo omokonyi omo deputy governor gose omokonyi bwa omogavana iga ase ecounty ya Nyamira Doctor James Ondicho Gesami nere nigo boigo atotebeti nigo arenge Omo omojumbe bwe constituency eye iga ya West Mugirango. Igo rituko riria nigo togosanga nere Dennis Anyoka, nere atotebi inki ache gokorera omwananchi bwe ensemo eye iga aisa koegwa ribaga riokoyera e constituency eye iga. Wakili, eh, ko totoragenda omotumo nkwateba kwarora amang'ana ara kwarwa. Yes. Nigo ochete university naende nigo ochete gosomera ororo. University nasomete Moi University Eldoret, ah, nachete gosomera richiko. Ah, no nasomerete emiaka ene. Ase ensemo ye richiko. Kinde university aria, kando na gosoma richiko nanchete amang'ana amatera sana inche actually eh, nomwalimu bwe choir. Ekero nomosani. Eh, inche nomosani eh, kinde rende amang'ana choral singing ah, nabo ngokorikera chinotes kabisa nabo ngo ngo staff notation ngo ngosome ngo ngo Nobwate riogi riria ogotera. kabisa eh, Kuninga kuninga omwanchi moria naria omwana ki wakili Dennis Anyoka gotera are boigo koramotere ringo gotera koria oanchete kabisa. Gokorigereria ekamera eye iga. Um, amatera nche aya ngotera mono eh, nche nomwalimu bwe ekwaya ye ekanisa Tera aye gotera obosani koria bwane eh, that is why ntaete kweresa ng'a obosani bwane mbori bosani bori bwa secular so matero ndamanye buna bono a very common song Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu nimwogope nani Gotiri ogindiro na inche bono Obwate nomwalimu riogi riokwoga riokwoga ekoti naende obwate riogi riogoterera Nyasaye. Ehe. Kando nogokora obowakiri egento keria buna ehobi abande barakore eh, buna abanto bagoaka omopira na binto binde I do choral music ngoteri chikwaya narika amatero ye choir uh, I play uh, instrument okoroka keyboard uh, nabo ngogochiesera so even in church kere ntari obogokiri bwane inche nomwa inche nomwananchi omokristo oko participate ase ekanisa goetera ase ekwaya. University ya Moi gwachete omwaka o 2004? Nachagete edegree yane 2002 ekiagera after emiaka eria ekero nakorire secondary education nobwate emiaka ebere okoganya twakaganyire emiaka 2 years 2 years kwamanya ase emiaka eyio ebere inche na omwalimu nakabeire bwe chisukuru chia nkaria I've actually taught Masosa secondary school nasomirie Mboga secondary nasomirie there is an academy ase itaria ya Karugu St John's Academy nayesomirie nasomete kimasare eyio enyene nasomete immediately after Gochikirania okoboko. eh, nairanetie okoboko ekiagera emiaka eria tware kogenda you give back to society gwasomia you teach chisukuru chia nkaria of course teri besa eye nene bagogoakana lakini rende nabo okogenda gwakonya abana in training them igo rende that is ase emiaka eyio ebere that's what I was doing kinde karia ngasimeka ne chinyanya na korisia chiombe that is that is basically what I did then after that in 2002 ngachaka my degree program ase Moi University ngasoma for 4 years nga graduate in 2006 nari ndwete Moi University um, in the university tindigeti kerogo kia student leadership Ah, nomokwani inde so nkingwenda university abanto abange bangete advice ng'a tobaise korigia ekerogo ekiagera mbamanyete ng'a ninde very political ekiagera ase korigia ekerogo nabo okonyora ng'a toko masomo aye tokoyakora ekiagera nimbwate ning'anchete gotenera obomaene and there are institutions where obomaene does not work one of them is student leadership so omonto bwanchete goteba this is wrong and it's wrong rirorio nabo okonyora kwaretire controversy naende gwaserigwe. Naende ekero kore gwakili Yes. esukuru egwachete ya high school ekwabante gochia koba omo- omo- omonyakanisa gose omonto bw'ekanisa ke- kegima nene mono ase amang'ana a father na kila kitu. Yes. Nki kiagerete ogachia gochenchia mpaka ogachia gokora amang'ana ye richiko otagendereti ko- kobwatia endoto eria yaye yokoba omoteneneri bw'ekanisa? Omanyete Orisia ching'ondi. it is said ng'a ah, Many are called but few are chosen. Abanto bakorangerigwa na abange Abachore lakini na abagochorwa na abake. No, this is a vocation and, and, and you must be chosen. There is a way in which eh, omoika okoraa kwanyora ng'a naye gwachorerwe kwabeire ororo. There will be abasasiroti abange barakwa omogano mbatasometi eh, chiseminary buna echio ekiagera nore mbegete konyora ribaga riokogenda gosoma mbachoretwe in their respective uh, places bakaba banyorire ng'a babeire abasasiroti. So that is basically what lakini rende gotagenda kwane koba omosasiroti did not mean ng'a tindi Tori ase mokristo. ekanisa tindi mokristo as you can see nabo buna nakweresire I am a strong Christian um, nabeire St Peter Clevers Nairobi for a long time as my church uh, bono iga nkogenda St Patrick's ere Utawala that is ekanisa yane nkogenda I, I have I offer services yobowakili to the Diocese of Kisii uh, nabo ndi available for chikanisa chietu chionsi chia Gusii eh, ninche nkora Igo bono bado nore kanisa. I'm in church that is what I'm Wakili, trying to say ndio chagete gasi yao koba mwakili ase ense yaito ya Kenya. Nabete omowakili in 2008 nari nabete omowakili so I, I, ngachaka go practice immediately however kingoba omowakili konyora nanyorire emirimo um, ase eserikali konyora nachakire gokora egasi uh, as a graduate trainee as a Kenya Revenue Authority KRA. KRA that was my first government employment nkaba ororo um, mpaka around 2013 2012 towards the end korwa ororo ngasoka ngagenda gokora uh, ebinto binde ebiao um, naetwe opportunity yokoba magistrate uh, nkakora for a very short while then I, I exited Igo egekorende ekina keri kiaye egetang'ani gwatenenerete nkereki? Naende gwakebwete ase kwabwetwe. uh, Your learned friends. My first case nakorete ekenene kiarenge major was uh, ekina kia amang'ana a criminal case kiarenge Embu and I think that time uh, nomonto obwatetwe ase okobogoria chibao chiri chitagariri koborigwa korwa uh, ase akorokwa ng'a e forest Mount Kenya forest bete nere okonyora forest service if you look at the forest act ere ekotebiwa ng'a eye tobwenereti konacha ekiagera is hard good ebwe ekoba protected ekero okonyarekana okobwata so that was my first case and uh, it's a case na na nabwete Kwabwete. Eh, omonyene nairoretwe nai- naigoreretwe ekero twagekorete ekina ekio oboshahidi bwane enchera nagekorete nabo kiarenge ekoti yarigeretie ng'a monto oyo nabo arabe tabwate magoso ekero atoka ng'a tabwati magoso ah, agatigwa rende ekoti ekamwabera Abanto abange ninde bache baborie abawakili, imo nkomanya more omonto gete ogosie pengine inwe more abatani koba defend bagosete. Kera omonto nabwate ehaki y'okoeresa. Kera ogodefend omonto teri ng'a tori koririka richiko boronge. Nogo okoeresa ekoti gose eh, amang'ana omonto oyo oko- okwe- oko- ogodefend are gocha koeresa are komanya richiko riria omanyete. So it's simply a service you are offering. Ekiagera omonto oyo are konyora ng'a namaete richiko riria rimanyete, nabo are koeresa etofauti. Ah, so that is all we do. Iga Nokobeka wakili obosaidi. chikesi chikorire mono ne chia chiobosari criminal cases gose mokorire ore civil cases gose nchinde chionsi akorire. Ebi nebinge ngokora bono ng'a nebiamaremo. Ah, I do a lot of land cases. Ngokora tore criminal bingo bike. Ah, I do a bit of cons- eh, ngokora ande ebina bia constitutional law Ah, na, na very review petitions. Ah, namachiko aya abwate oboamate bwang'e. Okonyora ng'a ekero okogenda for example noboremo Ntokonyora ng'a e constitutional issue nero. Enchera nero okogenda ekoti gwateba ng'a eye goika obeke constitutional petition ase ekoti y'amaremo. Kwanyora ng'a tha- tha- so ntobwate administrative law ama amachiko aria ako akorelate na ebinto biria bikorokwa ng'a decisions chia government institutions. Ekero twaikire level buna eyio, Abanto aba bonsi pi okonyora ng'a these issues nabo okonyora gwachira through egento ng'a judicial review gose a constitutional petition. So amachiko ayio naro to nabwate oboamate. So timanyeti gose mogaki nare specifically oratebe ng'a oyo egento agokora gioka criminal mbake mbake sana. Buna wakili Cliff Ombetera abatebie Yes. egento nkorigereria inche criminal law. Criminal law mbake sana and ekobwati ng'aki practice yaye yachagete. Most of us tokonyora tobwate ne chiofisi okonyora obwate chidepartment. Tobwate criminal division, togatwara civil division, togatwara amang'ana a conveyancing, togatwara commercial Cases. commercial division. So onye na ofisi yao okonyora kwayebagire ekero ebina biachire you are able to handle all the issues buna bigocha. Wakili, ekero okorigereria ekero okorigereria esabari eye yonsi pi ye ring'ana ye richiko, kina ki keria kero kiakoretire ase limelight ase ense yaito ya Kenya? I think Kiakoretire ase emap yaito buya kabisa. I think uh, ekina kiambekire ase map professionally nekina nakorete against uh, uh, national Kenya National Examination uh, Council NEC. NEC. NEC nebwate richiko uh, riare goteba ng'a ekero ogokora amatemo aisiko ense ya Kenya. Tori koba mbagoyekorera egento buna equation. Igo enga bosa. But okore the same exam isiko ya Kenya, tiori nabo bakoreta Kenya bakore equation. I think nabo nachiete koti, mwanafunzi obangete ko gokora that equation, nkabeka constitutional petition, eka declare those rules koba unconstitutional. I think that was one of my greatest moments. Ebina keria twakorire okomochia goteba ng'a this is a challenge. Ekina kende we I was part of the team na ekina kiare gokora amang'ana this issue ya election date in 2017 ne company yane yakorete ekina ekio one of the law firms twarenge kotini it was my law firm and, and, and we were able to present arguments constitution arguments chiagerete chikatobeka isiko and quite a number of cases korwa abwo gocha gocha we've twagendereire including very recently ebina biarenge ekere Kenya Revenue Authority yaamwete kobwata abanto emia without evidence so we've been in court is one of, I've been one of the advocates barenge kotini bagotema kweresa ng'a ntori kobwata magoso omonto kobwatwa but goika abwatwe kobwekera richiko rekera obosaidi bororo. Wakili, kero okorire egasi eno negasi gati ye chigasi chiria chinkonge kegima egasi ense ya Kenya. Naki mokora mwa manage ko argue na abamino baria basomere the same same thing mpaka mwacha kobua ekina. Omanyete richiko oko apply richiko ase facts. Iga ekere facts chire chimbe on chitari on your side no argue richiko nabo okonyora ng'a tobwati facts chigo support richiko eri. Objection. Okonyora ng'a tobwati nabo ogotema ko kobwata kende iga keria okobwaterera emeraa iga lakini togochia are. That is basically what happens. Igo naende nkobwate ore experience ki omonto abwate, okonyora ng'a nabwate approach. Ere eng'ao enga ekero omonto akorosia endagera, kera omonto nabo akorosia endagera eyio, but onde naro arabe ng'a eye nyansa kobua eria ende, the same ingredients. So onye na obowakili is the same way. Experience ndatware, ne approach na obongo bwane enchera ndaire egento, na ekiao na enchera omowakili onde arakeire. That's why ekero tingonyara gosoa ekina kia omonto gati, na gochaka kogenderera bo like that, goika ngesome, ndore gose ning'enderere enchera are gokora gose ninchenchie enchera ki are gokorwa. Gwakinire sana naende bono mpaka ogacha gochakia ecompany yao ye richiko. Ecompany yao naki ekorokwa naende rikindi kwanyechageti? Ecompany yane yarenge ekorokwa Dennis Anyoka Muturi and Company Advocates, ere aria Nairobi Utumishi Cooperative House, egoroba ya gatano. Nimbwate office Nyamira, ekere nko give services to our people, ere iga iga Nyamira Kisumu Road. Gochia center ekero ogotirimboka aria after Jubilee gose aria no office yane ere. Ase abanto bamaete omwaka okorokwa Marime ase no office yane eberete aria. Nachagete go practice on my own ritang'ani nabete ase ecompany epartnership na omosani one twakaigorwa ng'a Achach and Company, I was a partner in that firm togakora egasi for some time ekero nasogete korwa KRA immediately but ase omwaka okorokwa 2014. Nkaigora ecompany yane so it has been growing kera rituko ng'ora ng'ora abanto buna bakonya komanya, abanto bakonya konyigwa bachire tokobakorera emeremo. So it is teri nene nebwate abawakili sizable tobwate I have a team of about 10 people togokora emeremo nabarobwo yes. So far igo kegoikera bono ekere egento mbuya kere ase. Etogoakera Nyasae mbuya mono, buna bono twarwa engaki ya korona abanto abange abawakili abange basieka chiofisi chiabo, lakini togoakera Nyasae mbuya mono ng'a yande tindasieka bado, nabo negento togokora emeremo, yes. Wakili kando na amang'ana ye richiko buna gwatebire gocha oye naende ninki ocha kwarakore? Inche ninde inte nimbwate echarity foundation. Ekorokwa Dennis Anyoka Foundation. Eye nayerosetie ekero nare gokora chikura chikura omwaka o 2017 nanyorete ng'a abanto baito babwate okogania okonene sana. Na ebinto mbire ebike torakore gokonya. In fact, it is my foundation yaretete onyore koranyore 2019 ntwarenyorete e medical camp na Mater Hospital. Egakorera screening abana goetania chilifu isano. Tokanyora abana 25 babwate emechando ye chinkoro bagachia bakabarwa for free ne foundation yane in conjunction na Egesa FM twabwateranete tokareta abanto aba Nyamira for the first time in history. So I do that charity ninche CEO ye foundation eyio. Ninde chiboard tofauti I have been omonyakerogo bwe board ya Kemasare Primary School, Secondary School. Engaki nabete omonyakerogo togakonya esukuru eye egaonchoka ekagenda nero within standard chia Nyamira. Ekarwa ase yarenge ekachaka kororokana ne chisukuru chinde I think by the time ngokora eterm yane konyora twachakire goikia abana almost eh, atwerete abana university 15 kingochaka we took four of them eh, mwaka o kabere tokaira eight so we were growing uh, during that time nche ninde board member uh, Sengera uh, secondary school ya Nyaro, Nyaroka uh, Sengera Girls I'm, I'm, uh, I'm a board member there na I'm, I'm a board member Gikumoni uh, secondary so I've been in various boards uh, and, and, and in various activities Wakili, intwe tobwate rabo torarende omotomoko kabere togwere nomwancho omoriri togende gosanga nere eyemo ase eyemo Dennis Anyoka oyio boigo ore omowakiri iga ase ense ya Kenya boigo okoria ekerogo kia obojumbe iga iga ase constituency ya West Mugirango. Togende atambe korende tore togenderere gosanga nere. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. New Brighton Apartments nechinyomba chi'okomenya echio chiagachire ase enchera y'ekerero kegima. Nigo chibwate chi one bedroom naboigo chi two bedroom. Ime ye chinyomba echio nigo chiagachire buya ase chichikoni chiaye chibwate chi cupboards, amache ayong'usire goika ase chisinki chiabo, chibalcony echio chire ase okonywera embeo ekero origereretie egetunwa ki'amanga. Chinyomba chi'okorara, gose chibedrooms, nigo chiakire erangi enywerete, chingare naboigo chibekire chiwardrobes, chichoo ne chibabu chi'ogwesiberia nigo chibekire chitiles na kobeka obochenu bwa igoro kegima. Ase chinyomba echio chire nigo estima ere aroro chingaki chionsi. Amache nigo ang'usire na kobekwa ase chitangi ayio atari koera ngaki chinde chionsi. Oborende Nigo bobekire chinsa 24. Naboigo nigo ebwate Wi-Fi eyio otari goakanera chinsa 24. Nigo abwate ribaga rinene ase oranyare gopaki egari yao. Chinyomba echio nigo chire ase highway ya Kisii-Kisumu, bosio bw'echiro ya Embassy, obogatagati bw'echiro ya Nyamataro na Nyakoe, na bogwa Kisimi ase enamba enoti isano na ibere. Ibere isano, ibere eyemo, ibere isano na isato, isano na isato isano na ibere, gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments, chinyomba chi'ekerero ase okomenya ekerero. Ewikendi etabwati omoroberi orumba tari wikendi nonya. Yokomanya igoro ye chinkero chia rumba, ababugia baye, ase baruete, keria bagotera, Nayande amange. Rumba. Mega okabelanga mosolo te lakisanga mosala. Rumba. Rumba. Mwache morigererio Ndizi TV ng'a rumba yaikire bono nigo ero ere morero moto moto muziki abakulutu eh, omosiki orie omokongu kabisa. Merana na Babu Mkongwe kere Jumamosi gochakire chinsa isano na ibere goika chinsa kianda erio bwegokie kegima. Totire ng'ora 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 gochia igoro tokinie amaberera inkoretere ebinto ebikong'u ebinto ebibao igwa Yembi ng'a yeba moyembi wayo. Egegoteba ng'a tomanye omosani ogo. Inyora ng'a nigo abwoka. Naende manye ng'a chibandi nchirache igaa chinyinge. Bwate tariki bwate ensa. Jumamosi gochia igoro. Iga iga yembe ya Ndizi TV obwansu bw'omogusii tata. Tobise kobora. Rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi oraseme nigo omanyekanete buna omoroberi bw'omogano one. Gaiga togokwanera abakenya bonsi pi abagusii bonsi baria bachire nguma naende batigire chimbaratero ase riroba riaito ria Gusii ense yaito ya Kenya na isiko ya Kenya. Natika gote nigo togosangana ere eyemo ase eyemo gochi korigia ekerogo ki'obojumbe bwa constituency ya West Mugirango oyio goikera bono igo ore omowakili gaiga ase ense yaito. Wakili, gwatika gonte ng'e gwachagete amang'ana a siasa 2017. Yes. Nari kwabotige ase entunda entang'ani kimoka bore obojumbe bwa West Mugirango. Namba erenga kwabete? Ah, konyora ntararigia obochumbe narigetie obospeaker bwe county ya Nyamira. Mwaka 2017 bado gose Ah, 2013? eyio yarenge I think 2015 Okay. ekere speaker entang'ani yarusetwe office. Ah, tokarigia na omosike Nyamoko nkaba namba ibere. Nkaba namba ibere. Yes, eh, nkaba namba ibere. Ekero twakora, abanto baria abasani bamanyete bakang'a encourage ng'a gaki eye narenge ase ekeombe kia abawakili ase abawakili baria ishirini ase Kenya engima barenge ase ekeombe keria gegokora constitutional implementation na devolution committee ase ecommittee ase LSK tobwate chicommittee ao ao so inche noyomo okorusia and I was the only Kisii so nabaria bamanye konya bamanyire bakang'a encourage ng'a no. Kera abanto baminto torore ng'aki gose mbaitabe, nobwate gento iga kerakonye abanto baito. So nkagenda ngaconsulta abanto baito, nkarigia obochumbe bwa 2017. Ogesokia omorabwo oria. Ngesokia kabisa, tokagamba abanto baito, unfortunately chieti boronge ase eng'encho ninche na narenge in ODM ngaki eyio, togakora nomination, momanyete ng'a ODM engaki eria nomination teri ya maana yakoretwe, finally ekagenda buna yachiete, nka nkaurwa eticket. Ekero naurwa eticket, nkagenda independent and I think ekero kwabeire ase echama, orurwe eticket ogende independent kwebanga, by the time okoirana nonye na abasani kwabwate bachire. Bachire, bagotachire. Nyore abanto baito mbamaete independent candidate ninki, buna bare komboria ng'a echama ya independent nerigia eye bono. Bono Bamanyete ng'a egweteneniri bono, Gweteneni- gwetachere. mbamanyeti inywe neyio ng'a ngwetachera ekero bamanyete ng'a nechama ekorokwa independent. So bachiko ekareta emechando emenge sana. Na independent bono buna echire independent, ebi kera omonto abwate esymbol yaye. Bono inche nabwate enyundo, onto obwate abande independent babwate chisymbol ao. Bono bakumia ng'a echama ya independent eye nere. So ekero ore independent, ebwate chichallenge chinyinge, abanto baito mba-understandeti. So finally, Tinkoreti buya, chikura chikankea, lakini ninche ase abanto barenge independent ninche narenge the leading. Abanto bainga mwesogetie omwaka o 2017, you were more than 10? Etwarenge about 17 people. 17 people mwesogetie Yes, korigia ekerogo. etwarenge 17 people, nkanyora chikura chingiya iga nabo ndoche nabete gati yabwo iga tu, ting'ireti, but ase abanto bonsi twarigete independent ninche narenge the leading of the independent. Iga ki kibinafsi nkwabuete? Kibinafsi abanto baito mbang'egenete considering challenges twabwate ngaki eyio I think we did, I did well. Igo onye onyore eticket ya ODM koreng'ana notang'a kwairete ekerogo keria? Onye onyore eticket ya ODM ango bono iga ninche nde omojumbe namba ibere ango mechando abagirango baito babwate ba west bono iga ango teiyo. Omwaka o 2022 ngocha ore, ah, omwaka obo 2022 tayari twaikire, ngocha ore omotenyi o gatano na gatato ngoika bore. Yes. Inki tochi korigia korwa ase Wakili Dennis? 2022 omwaka oyo naende ngotema nde ase entunda ya kabere korigia obochumbe bwa West Mugirango. Na Nyasaye ase gwancha abanto baito bantegerere, nabeire nabeire nabarobwo emiaka etano, nakorire emeremo nabarobwo, ebinto mbire bitari bike nakorire, naretire abanto baito ase eng'encho, teri ase eng'encho ye chikura, ase eng'encho nkogenda gokonya abanto baito. One of the things Nde concerned health care yaito nembe, infrastructure tobwenerete kobeka egere abanto baito banyore obokonyi tianya kobekwa na abachumbe baito. In fact egasi chigokorwa onye ne chipara chiaito chikobekwa kisiasa, kwanyora ng'a omo omoro ogo okonyororokererigwa abanto ba chibesa chiasoka, Nyamira is the only place in fact West Mugirango oise korigereria abanto bagoakanwa ekero kwairwe etendo okoragerwa chibesa otarakora egasi. Kwaragochire ase omobuko. People are given money and nimbwate amasakara documents chigoroki ng'aki chi ng'ai chibesa chichiete eh, we have we've written this is the only place ase abanto bakorosia amasakara iga barika ng'a barosirie septic tank but barema echoo igoro ba Baticha. baticha bateba barosirie septic barosirie echoo kando chibesa chiasokigwa very unfortunate cases lakini rende ngagete ng'a 2022 abanto baito bagoita bang'e obochumbe Nyamira na West Mugirango nerabe. Why ase Nyamira ase eng'encho West Mugirango nere ekohost ecounty headquarters ase Nyamira. So onyorere omochumba o Nyamira are gokora omo o West Mugirango are gokora omokia gohakikisha ng'a miundo msingi inahitajika yabekirwe in place. Lakini wakili kero korigereria amatuko a bwango inki gekogera kera abanto tochi gosoa ase obochenu mogoika ang'e abananchi? Nabo nigo ngagete nonya gwachakire gosoa eground. Etofauti teri ng'a inche teri bono ngochaka gosoa eground, inche nomenyete na eground amatuko onsi na abanto baminto. In twenty in naretire chinyagitari for medical camps goetania chintunda is isano emo, not because yo ye chikura, ekero nakoreta Mater Hospital egacha gokonya abanto baito na inche nkabareta Nyamira, abana 25 bakaba operated for free, I didn't do it because nkorigia chikura. I did it because nanyorete opportunity naende nimbwate efoundation erakonye abanto baito. I have been working na abanto baito because uh, unfortunately uh, igoro kwa- twarenge amatanga abanto bonsi batagete kogamba na omochumba ase eng'encho naria bamororire for the first time tanya gotoka so amatanga agwo ase more nari kera omonto atagete komorora but you, abande you realized ng'a abanto mbatomanyete ng'a they, we are always here to we deal with the issues people are not keen. Abanto baito mbabwenerete goaka esabu ng'a ng'o otarire nabarobwo, ng'o obwate the ability y'obogambi, not omonto ogocha because ya elections. Abanto abange abande mbaracha ngocha bare, goikera omotenyi okane kera omonto bwesokirie, omonto ochire ne chibesa, abanto batagete kobora obogambi. So abanto baito abagusii baito, ba West Mugirango baito should be able to consider ng'aki tokogenda. Egento I think the most important thing, nogochora omorai orabakorere emeremo, omorai orabakonye. Mwancha, abanto baito mbancha kogorwa ne chibesa. Wakili nkarokoreria amang'ana y'oborai, nkobelieve ore ase oborai bw'abasae? Oborai bw'abasae, yes, lakini mbobwati chichallenge. Abasae abange basinyirwe gwesoki na gwetenera boka, ebakoba influenced because batagete koegwa chibesa. Abasae abange ebagoteba nkorigia bare because batagete kororokana ng'a nkorigia bare omonto amogore. That is not leadership. Ekero nachagete korigia obogambi even from 2013, emiaka yane yarenge within the bracket obosae of course naetandire emiaka eyio bono. Lakini ekero na nare korigia tindigetie egere omonto ache andangerie, narigetie because nabwate egento ntagete gokorera abanto baito. And over time abanto baito have listened to me and okorora ng'a bachakire kwe ko understand ninkoberesa nabo togotara amo. So abasae baito. Abange emechando ebabwate enchara ere embe, kera omonto nabwate enchara, lakini enchara nere ekogera onye naye gwasiria amasikani ago ogwente gotwara buna omonto. So abasae baito bare kobasoba, baboria amaswali are logical yokobakonya, bakoege begenete ng'a echallenge oborayi bwonsi boko affect obosae mono ekiagera nabo batagete chigasi. Nabo bataranyora chifamiri bagocha konyora chifamiri abana babo baganeti gosomigwa chisukuru. Nabo batagete konyora chipigipigi chiabo chinyore ase chigoeta. If they looked at emechando eye then mbanyare gotera omonto bosa igo because abamia mbiri. Wakili ekero twacha boigo ekero twacha komorobori ngwateba ng'a ekero nabo ebirengo bioborai naboigo bi'amagenderero ase ecounty ya Nyamira mbiraikerana bene buna chicounty chinde. Egento eke ogochia gokora buna aye wakili ase kwegwa ribaga eri iga nki orakore gochenchia eng'encho Nyamira ekororekana naboigo econstituency ya West Mugirango? Egento egetang'ani na egento ekenene nogohakikisha ng'a twatwarire a minimum infrastructure and standards for education Nyamira, especially West Mugirango. Ekiagera inche nigegenete ng'a amasomo naro arakere abanto bagenderere bosio. Inki egoteba minimum? There is no reason esukuru egocha goteba ng'a naende rika application eta chidocument ekero momanyete. Get a program omanyete mokora need assessment into abalimu on board into some committee so that tomanye ng'a chisukuru chiaito public chionsi pi. Ntobwate minimum infrastructure. It's unfortunate for example, ngaki ya maiga nagende kwagachera esukuru ekorokwa Moi Kabondo. Echo echo egwete kabisa abalimu bagoisaransa nse ebirogo bitaiyo to buy them ebirogo. Yet ntobwate funds ango under minimum infrastructure program ango chisukuru chionsi pi they had been given chibesa chiabo bakore emeremo baye batware some standard of education so that to improve chibursary goika chibe equitable. Goika chibe fair to everybody. There is no reason ogotebia omwana aka agende arete eform aichorie, atomwe agende agende mpaka esukuru achie gosainerigwa, amanye koreta omoika omong'ao chilifu ibere. It does not make sense. Atumegete chilifu inye gochia koreta chilifu ibere. Yes. So it does not make sense. Ebinto buna ebi bikorusiwa ororo, if we were to get a system where aba chisukuru chigotoma amarieta ya abana bare needy, ekiagera if abanto mbare bagokonya abana baito na abalimu. Esukuru omwalimu omwana omong'aini kare omotaka agosoma esukuru eyio, abalimu bamochangera nonye na estaff room. And and abanto buna abwo they are the people we need to bring on board. So ningani gohakikisha ng'a education yasukire bosio. Ningani korora ng'a chipara chiaito chionsi chia West Mugirango chire under national government chiarosigwe, chiabekirwe as much as possible elami and it's very simple gokora ebinto buna ebi iga iga. Nogohakikisha ng'a chibara echi kwa negotiate chiabekirwe into national budget. Kobeka erami temineti ng'a namang'ana a CDF. And, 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 and we ensure ng'a twa open it up West Mugirango in such a way okorwa Bomachoge gose Bonchari gose anywhere else gwateba ng'a tiga ng'ende ngore oboremo Nyamira aria mbeke egento ase eng'encho chipara ngweteka chire. Buna mwacha iga gocha bwone mwarora ng'a para teiyo. O ningotebi ngokonde rinde aganto iga bwone tokogania ase eng'encho ase ogokora ki? Ogwetera ere more sawa ase eng'encho para takoreti ki? Teiyo. So toise konya ng'a twabekire ebinto ebi in place it will be something else. Egento finally ndagani sana gokora within Nyamira gochenchia abanto baito goika tobeke tosugume national government kobeka government institutions Nyamira. Goetani Nyamira, goetani county offices, goetani Nyagitari, there's nothing. Ntomanyete noe constituency ya West Mugirango, Yes. ah, ege- gati emechando ere iga nobotumeki obo bw'amaru, ntomanyete aye tore serikali, lakini nki goika gochi gokora kwene ki abasae mbare gochi gotumeka marigo gotindia iga aria nabo igo obotumeki bw'ama bw'amaru. This is eh, o- o- control drugs is the simplest thing. Abanto bakonywa amarwa ase eng'encho yaki. Ase eng'encho y'obotaka, ase eng'encho batabwati ase bakogenda gochia. Abanafunzi aba iga, if we were to get enchera abanto aba bakonywa amarwa ba chipikipiki na abanto bande iga iga bare batabwati gento bagokora, tobabeke into a vocational training program paid for, abanto aba we will start exporting labour. Togochaka konyora ng'a twanyorire chibundi, twanyorire abanto chi artisans, twanyorire kera egento toganetie, abanto aba tobachore ng'a omonto kwanyora egento ogokora, nabo okogenda nonye gochia bosongo, kwanyora ase ogokora ki? Kobeka Lakini chistima chiao. wakili kare kore boigo amang'ana y'amasomo are voluntary. Bono iga bono ntobwate chisukuru chi'obobundi, ntobwate chiuniversity nabo igo chicollege nabo igo abanto bande bagosoma ebinto ebi bi'okoboko. Yes. Bado abamura abasaaba aba bado mbaraesokia gochia kogenda oo. Aye inki ochia go kegoteba ochia gokora bako make sure gose naki basoire ororo nkere ki? Egento ekero abanto batari kogenda chisukuru echi is because mbabwate besa bagoakana. Lakini echiamaro ngai chikorwa. Amarwa onye tiga ndagotebie amarwa onyore kwabeire ekenyoro, amarwa is the easiest to access ekiagera number one mogosibani, oyomo kabwate hamsini kabwate emia mogosibani iga Nere omogabana. nere omogabana echang'a mokogora egerasi iga mwanya gosibani so really teri ng'a abanto aba bagochia chinyinge, eye bakogenda omonto kwanyora ng'a osibigwe geke naende osibigwe kwanyora ase eng'encho otararagera. Amarwa buna ase Ma- bakabere atindete mambia so in reality ng'a mbabwate chibesa but toise kobeka eprogram national program ah, eh, tokorwa ebursary for every person abanto elfu moja per year we will reduce our problem nabo tari toyekora the same day we will reduce it Chibesa chinge mochi gochirusia rochi kera eserikali nebwate ebudget ekore nochi ase constituency. It has happened. Na advisory nimbwate abasani bakega, I know it has happened in some constituencies, na advisetie omo- omo- omweshimiwa omosani one one of the members of parliament, o- at least ogontegerera ekiagera eh, buna Oyo omosani obuete. ere nabo nkomweresa. And he did implement it. He has given a bursary for 1,000 people, youths, kira omwaka for the last 5 years ya amang'ana vocational Chibesa training. renge oche obae ase bursary kera omoyo omonyore. It is paid for directly. 100%. 100%. Egasi yao nokogenda ase okore ki? Otrain. Lakini ekero kore wakili mwabaire abanafunzi aba bonsi mwabaire chisukuru abasae mwabaire chisukuru Yes. buna enchera eyemo ochia koba empower. Ekero bakorire chisukuru nigo bachikorusia amabage chigasi kiara gasi roche nchiyo. Chigasi chinyinge ere chigasi ora orerike aye omonyene. Namba ibere, once we get into ng'ise gosoa office Nyasaye ase ogwancha, we'll do a program of job identification program. Omanye ng'a the skills mobwate nechi. Which institutions chiraire abanto bao, you are able to avail this information abanto bao, you will reduce abanto aba baria mwaturenire. Abande will naturally find ase bakogenda gochia. Wakili, does that mean gose eywo ekomaanisha lazima moranyore ebirogo bia obobra bia oborai mwachi koenana amabaga buna aywo, mwanse gokora benchmarking? Intwe togokorera buna bono iga, nobwate chinguru bado, otebe ebinto ebio ogochia gototebia ng'a narakorire at least egento nakorire naramanyire goikera bono iga, chigasi nchire ase ecompany gete abasae mwarasomire goikera bono iga, inchuo ebinto mbere gochia moina. As we speak, omwaka oyo oerete, I was able to place abanto korwa West Mugirango about 50 as one of the companies in Nairobi which wanted abanto abasae bakorikwa babwate chinguru it did not require certificates and we are able to place that. Igo teri ng'a egento ngokwana egento ngochia gotema gochaka for the first time, na egento twakorire. I have my own program nimbwate ekere twanyorire ekere nanyorire identification tikani tikome tintagete ko expectations ya abanto otabwati. When I get an opportunity I have my own ways chiogohakikisha ng'a we have identified the qualifying people. Nanyorire last year alone we were able koa abanto goetania abwo 50 babegetwe ase ecompany eyemo I was able to place other professionals in jobs depending abanto nanyorete. In fact I think nanyorete oyomo akaba a senior sales person ase ecompany in, in Nairobi omonto okobwate some one of the companies in Nairobi ase ensemo ya Rongai was able to get abanto oyomo in fact abanto batato into that company. Teri bairi bande, na abanto twa identified and we able to take them on board. Wakili, Yes. ntagete ngorache ekiagera bono chinsa chiaito chi'omorobori chia ndoche nkoera chigochi buna eproducer ane Vincent Onyancha agontebia, ntagete nkoe ribaga origererie ekamera eye iga ya ekamera eye iga, okwane na omomenyi o West Mugirango nabo na omogusii na omokenya togochia gokora omorobori bw'omogano one. Ase abamenyi ba West Mugirango twairwe ribaga rinde rigiya ri'ogohakikisha ng'a twanyorire oboraai obuya. Ntotuguta ribaga eri, ntotuguta echance eye y'ogohakikisha ng'a buna omo West Mugirango twasukire bosio. Mware komboria nagoteba ng'a akere anyoke ekura y'obochumbe bwa West Mugirango bwa omwaka oyo, egere tosibie na korabia West Mugirango yaito. Toteme sana korigia oboraai onye ne chinsemo chinde chionsi, totari korigereria chibesa, totari korigereria amahaki, totari korigereria enchera ebinto bikogenda ase eng'encho ng'a omonto oyo noyo omino moono, nonye tabwati egento keria ng'a eganka ya ogokonya abanto baito, mwanyora ng'a twatugutire tonyare korera emiaka yonsi. Na eng'ana eyio tiga ebe na eng'ana abagusii bonsi bakorigereria ase oboraai bwonsi, tiga abakenya bonsi barigererie bahakikishe ng'a twabeire twachorire abarai babwate eriso, Abarai bagochia gotokonya, ndegere ntogenderere korera emiaka yonsi. Ase gotara chinsemo chinde, okonyora ng'a eserekari ng'o egente gokora ebinto, gose kogenda chinsemo buna bono gochia goika oyoma, chipara ngorosigwa chire, chinyagitari chingiya chiarosigwe ororo, ase eng'encho y'oborai bore obuya. Oise koirana gusii yaito, okonyora ng'a emechando ere ororo ase eng'encho tokonyora ng'a ogochora Omonto ase engencho agoteba ng'a oyo noyominto mono, kwanyora ng'a gwachorire omonto omobe, omanyete ng'a nomoibi, nomokurumi, tabwati semi, takonyara gokonya monto lakini mwamoa ekerogo, mwamanya goteba ng'a bono omonto oyo tiga atoe obong'aini. Omonto otabwati bong'aini nomochore akoba omonto otabwati obong'aini ochorire. Tari gochia konyora obong'aini korwa ande onsi igo nerituko erimo. Iga abanto baminto, aba West Mugirango baminto, abagusii baminto, tiga obochori bogocha, tochore abanto baratokonye batorusie obotaka. Batorusie inse, abana baito basome chisukuru chiria chibe buya, tiga totige nentwe gose goteba ng'a abanto baito bakure kera rituko ase eng'encho amariogo atere chinyagitari. Abanto baito bakure ase eng'encho omonto atanyarete goika konyagitari ase eng'encho chipara chire chimbe. Tiga twairwe ribaga rigiya riogochora oborai obuya. Nase abagoseti mogirango, anyoka nere ririogo riaino. Wakili, Asante sana ase gotonyora chingaki na ogosangana egetaseni gia Ndizi TV, naende mono ase ogotoa omogano ogo na gotebia omona gokwana na omwananchi bw'ensemo ya West Mugirango, naende mono ekero okoa ase egango yago yochia korigia ekero ki'obojumbe ase ensemo eywo. Nigo togotebi buna inche nigo ngogotebi twagotakeire amaya. Mbuya mono sana. Okonya kominyoka Biston na Biston naro obwate ase 16. Aye chiane chire 16. Chiao 16. Mwanche omorigereria nigo togosanga nere eyemo ase eyemo oyochia korigia ekero ki'obojumbe ase constituency ya West Mugirango. Igo igo goikera bono iga ore omowakili iga iga ase ense yaito ya Kenya, goikera chingaki chinde ase omoroberi bw'omogano one okoretwa ase one inche Brian Sagini Sena, ning'o ogoteba otware chingaki chingiya. Bye bye. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwanso bw'omogusii, nigo bono yakire nekerunde ekerende.